Lukuthum panda paimani yagulo nogo kiphil phuru Bormura ONGC amchaio kwbang kisa malkhungo themrangrok chopropma bai sak dukhu mankha malkhungo kajak khorok kisa Tipra Mothani adongrok. Aboni bisingo khorokthamno Teliamura bwkhaste sakhamnogo twlangjakha sak nainani bagwi. Patimung 4 salni sarikni dam bagwi soti thamchi tammani jora haio. O patimungno twiwi National Road kasulaikha Tipra Mothani adongrok. Lahar kasumani damsani yagulo police rokni sama bai lahar kasumani mwthakjakha. Oni sono misinformation rikha. Chwng phai khobor, ghotona khna phaikha, chini borokno chuwak nungwi, o view point o chuwak nungwi, scooty bai khaiwi, da kawakma bai khe phaikha, chini Ompi ni gari no attack khaikha. Aboni yakung Samoni gari attack khaikha. Phai khaiwi 10-15 ta bike bahini yang khai, yang thangkha, kaisa gari hinkhe yang hapkha. Obo nichoi chini misil shanti babe mass gathering ni misil no nai, borok nai nuk thokjak liya, aboni bagwi BJP rokno, BJP ni Janajati Morcha rokno hai khe attack khai hinwi o local ni je nuknai rok haino borok bo sao, oro tongnai rok jotono nukjak sinijak hinwi sao. Kinaka police obo FIR wngkha hwnkhe chwng obono twi FIR khainai, FIR wngkha hwnkhe chwng police todonto hwnkhe saimani aborok sabo jorito. O je TSR obo bisingo je gari habwi thangnai, a borok rokno khe sini maya kho ta? Tabuk phano sini maya kho, borok actually bisingo borok thangkha. Chwng police rokno aborokno dati dati karinani bagwi bo sakha. A gari unidentified, kuno number se kwrwi garini. Saboni gari wngkha, sabo chalogwi hapkha, abo tabuk phano naituk maya kho. Gari khe ta sir a bisingo no tongo? Bisingo no gari accident wngjak. Borok khorok bwswk tong, kuno borok khorok bwswk tong, abo bo chwng siliya. Tipra Mothani tini mega gathering tongmani Astabolo. Aboni rwgwi chwng chini police proshashan hoite jothesto chwng je jaga je jaga chwng khonja khlaikha je aro akromon wngnai rok hwnwi phano chwng uansukmani jagao chwng police chwng aro tamo sipai rokno tonjak. Hwnkhe o je Bormura o wngnai hwnwi chwng uansukjakya. Hwnkhe o jaga koyekta gari no borok malkhung no borok je supporter rok no twi thangmani borok no hajung khitar kha, hwnkhe borok ni gari no glass rok swbai kha. Abono rwgwi oro borok kirijagwi oro jotono kuthum lai kha. Hwnkhe chwng loge loge no phaiwi chwng chini police proshashan hoite chwng abono chaitok kha. A situation no samalinani ebong Tipra Mothani ja leader rok tongnai rokno bo chwng police proshashan mane ani sub division hoite ang borokno hambai yapharo, borok chwngno chubamani bagwi, borokni chaitokmung bai tai chini chaitokmung bai tabok o lama tabok clear wngkha, hwnkhe borok hakchal hakchal thangnai borok rok jani ja lama o borok lama rilaikha, gari tabok choli tongkha, hambai. Sir, gari koita rok bokhokjak kha? Gari koita bokhokjak kha, tamo exactly chini thani kunu complain kwrwi kho, hwnkhe chwng complain mannai, hwnkhe chwng abono chwng je raida tongmani, a raida mote chwng abono tamo hwn chwng chopnai borokno. Borok le khorok bwswk sak dukhu mankha? Sak hamnogo bo koyekjon kwlai khe, koyekjon rok. Abo ani thani kunu kwrwi kho, ang tabok oro bolong kwcharo tongo, ang lama poriskar khaina bagwi, hwnkhe borokno dakti dakti nogo rohorna bagwi ang chaitoi tongo, hwnkhe jara sak ham nogo thangnai rokno borokno bo chwng nainai swba bwswk twma wngkha, aboni pore chwng abo bo todonto khlainai. Khorok bwswk sak dukhu mankha, sir? Ang ani thani aro kunu report clear kwrwi kho ani thani. Hwnkhe tei kaisa sir, oro TSR camp bisingo je gate swbai gari habo hwnmani aboni twi le nwng tamo tongnai? TSR bisingo gate swbai je habo hwnmani abono no ang norokno ang abono ang norokno support khlai maya. Karon oro gate tongo, borok kaisa gari chwng nukha, je gari habwi thangkha bo ebong aro bo kirima sincha wngwi bo a gari phijak kha, hwnkhe aboni kunu gari malkhungni kunu number tambar kwrwi, chwng abono chwng seize khlainai, aboni pore chwng je malkhung chaloknai bono romwi chwng kok thai swngnai, ebong bo o chayani jorao manjakmani tongkha hwnkhe chwng bono bo chwng chini tamo hwn abono raida o chwng chopnai bono. Tai kaisa sir, hill je oroni je chamung je hotel o mai chawi thango mane abo kubui sai. Na, a hill o sabo chai thang, sabo chai thang, abo to chwng chini oro to ya. Karon abo boroni restaurant, boroni hotel, bibhinno borok phaiyo, bibhinno borok chai thango. Abo chwng abo bo todonto khlainai, jodi abo bo jodi kok manjuma tongkha hwnkhe chwng abo bo chwng todonto khlainai. Teliamura ni tangwi phaiya. Hingke sir, tei kaisa oro loge loge de je oro nongni proshashan ni bisingtwi phai di sok phaikha je party ang, party ang sak baithang SDPO Teliamura, omo ani elaka kwlaio, tai Jirania ni SDPO ni elaka kwlaio border, chwng jotono khasiklai phailaikha. Sir, ang phaimani ulo le kintu nukya kho, kintu apni songno phaimani nukya kho, je Jirania ba Champaknagar PS bo ang sakpang habai phaijak, OC bai malai phaijak, oro borok babu bai, oro kebo sok paiya kho kintu police prosason bisingtwi. Chwng to tamo nani abo chwng chokliya ba chwng satellite ya, je omotwi jaga wngnai hinwi chwng chogwi maya, je chwng swkangni simi nasik tongnai. Hwnkhe je jaga wngkha hinwi chwng sai mankha, hwnkhe aphuru chwng thango, chwng action nao. Da rok se na da bukhuk. Da bukhuk khaisik le. Da bukhuk rok no. Tini da bukhuk de samani. Borok bukhuk borok le. Borok bukhuk. Hai kamera. Borok saimar nai ang bo. Yang samani karono tola bo se ukuluk paimani ba. Hai at kasa yak at ke masa siya. Ukuluk, ukuluk, ukuluk pai. Chabi telang da khai da. Chabi telang da. O borok no le no baithango no nukha, nurkha. Ha? Baithango no nurkha. Ba no lama o malai borok no. Borok no. Ha. Hingke no. Sini rwngya abono. Oro gari borok bwkhak khe na ara. Yang bai. Driver ni bumung rok sai de man? Sai manya. Sai manya. Kisa malai drop se bo bai. Takhuk ni mung kha? Ani mung kha? Ha? Pradip Bhuyan. Hambai, nini yoko kha? Kanchanpur. Kanchanpur ya chini Ompi twi twi. Ompi twi twi. Thik ase. O salono haino hai Kanchanpuro party meeting paiwi Agartala phirok tongmani jorao Bormura Borduar amchaio themrangrok bai chopropjakha BJP Jonojati Morcha Central President Samir Urang tei State President Bikash Debbarma. Chopropjakma bai swbaijakha borokni malkhung. O patimungno samlokna thangtaini security guard rok guli koknani nangkha hinwi koktwmao saimankha. Abo bai sak dukhu manani yakni kathikha Jonojati Morchani adongrok. O patimung wngmani bagwi yasi surkha Tipra Motha rokni bwkha. आज कंचनपुर से लौटते समय ये जो है, रास्ते में जब मोथा के लोग रैली के बाद लौट रहे थे, तो जाम करके घंटों घंटा यात्रियों को परेशान किया। उसी बीच मैं भी आ रहा था और एमपी का गाड़ी है, ऐसा बोलने पर ही सीधे अटैक किया। हमारे साथ में प्रदेश अध्यक्ष विकास देव वर्मा जी थे और विद्युत देव वर्मा जी थे, पत्तीराम त्रिपुरा जी थे। ये कैसे किस्मत ठीक था कि वो गाड़ी निकल गया। एक गाड़ी जो बोलेरो है, उसको पूरा तोड़ फोड़ कर दिया और हम लोग निकल गए। हमारे जो पीएसओ जो है, चार पांच फायर किया, जिसके कारण जो है वो लोग सामने नहीं आ पाया, नहीं तो ये बड़ी दुर्घटना हो सकती थी। ये त्रिपुरा के अंदर त्रिपुरा मोथा के लोगों ने अभी से जो है गुंडागर्दी प्रारंभ कर दिया है। ये जनहित की बात को नहीं, बल्कि जनता को परेशान करने का काम कर रहा है। ठीक है। समीर उरांव, राष्ट्रीय अध्यक्ष बीजेपी एसटी मोर्चा और सांसद। আজকে আমরা কাঞ্চনপুর থেকে আসতেছে চারটা গাড়ি। আসার পথে আমাদের ন্যাশনাল প্রেসিডেন্ট সমীর উরাংজি থা, আমি আছি, আর এমডিসি বিদ্যুৎ দেববর্মা ছিল, আর MDC, x MDC Patiram Tripura ছিল। রাস্তার মধ্যে ওরা একদম বুঝে সুঝে জাম করে বড়মুড়াতে এই যে বনকুমারীর একটু পার হয়ে আমাদের সমীর উরাংজির উপর, আমার উপর, চারটা গাড়ির উপর অ্যাটাক হয়েছে। কোনো ভাগ্যর ক্রমে আমাদের পিএসও ছিল, চার পাঁচ রাউন্ড গুলি করতে হয়েছে। পাঁচ রাউন্ড গুলি করার পরে ওরা তোড়ফোড় হয়ে আমরা কোনো মতন জানে বেঁচে এখন আগরতলা এসেছি।